Sadang kata mela dari mande pane sekali malin sultan kini coiko mande sabananya ko iyo nyo indak sampai pulang hati jak tadi lah badata sabab nan 2 hari nan talampau inyo ado menyabui bake ambu baswacuk bana melanyo pirgo mela bandel desa bertanyo-tanyo bake inyo acuknyo ambil di kalalu coy itu bana mela katonyo kini tuma kini mande jo bapak babalik lah pulang mande dulu biar mau cari yo mae sampai bertamu kini dia mau cari malah sampai bertamu sampai basuh joinyo sampai nanalui indak tangguang hatinya malin sultan indak tabado pane hati tekana-kana keceinyo ode awak mande indak dalam pangana kece awak indak kamanyuli sangkuati indak do kamanyaki ruponyo mungkin kata jadi tapi nanawak kini balun manuduinyo tapi di samping itu mande tanang ambo salidiki malah sampai basuh ambo cari ba itu kato oh malin sultan mandi berbalik malah jo bapaknya langsung berbalik dia pulang dituju rumah tengah malam sedang berjalan malah keduanya menangi mandi tengah jalan ke manuinya oh jadi nyasurkan jadi oh indah tabado dona angyati upik seorang kesayangan kami pemenan urang nagari tua muda nak urang nan sayang kunun kok mandi dengan bapak kamano lagadi kamande cai hona kanduangai yo jadi lambik lama mandi jo bapaknya kini berjalan lah tiba kini di rumah satu tiba mandi jo bapak nan di rumah menangi juga denang tangan rumah oh jadi
Bakato la mande kini jo bapaknya kamano lalai badan awak kok nyampang lah nagak dimati tanah dipijak nala taban tampik bagantung nala putui arak panawa iyo inyo nyetuane itu bana kecek mandenya jawab biaya sabaina nalui jala dikato-kato juga jan carito di bawahnya hati dan bertambah angin. Hati dan bertambah malai boyu janganlah disabut-sabut joleh kecek inyo baranti mandi mengecek baranti bapak bakato. Hari semalam-malam itu ndak namu lalu do mato mandi di mano mato kalalo anak gadinyo balun pulang. Itulah nasib mula badan kini kita tinggal mandi jo bapak to bilang sina ninyo malin sultan tumpak kepado mula malin sultan hati na nindak namu sanang besok pagi langsungnya cari di langsungnya cari melabari sueknya cuy tu banala malin sultan nanti bertambah paneju nan niat di hatinya indak kesampai lantaran orang siapa banala orangnya sekejam itu langsungnya cari mula di malin sultan tiok naraminya lah duduk-duduk di lapaunya lah bamanuang-manuang. Ado kawan menyapu malin sultan lain bana manuang malin sekali kini keceknya malin sultan ba alo indak kaba manuang pamenan mato nandak nampak oma Tagala laurang salaponyo kalau naninyo malin sultan salari salamu iko ndak pernah mengecek bantu itu tambah-tambah di dalam lapo kurangkan banyaknya namandangan tapi ndak raso dinyo dole tetalai ba itu kini malin sultan mangkok sampainya mengecek semacam itu nanyo intainya memang ada pirgo bandar desa di dalam lapo Joy itulah kato malabadan inyo tumpak di inyo pirgo tadi tadanga kato sibuyong kini tadanga malin dinyo kamangece mulai tersinggung perasaan inyo dalam pangana pirgo bandar desa beko malam iko dibunuh enak samu hilang kadu
nanari sesiang itu Iyo pikir di maling sultan Nyo inok lalu nyo manongkan Kok nyo calik pado garena Raso-raso iyo nyo nak kamalese do takku awak la jale inyo nambaula jale inyo kini nampunya laku ba itu dalam pangananyo tapi sanjo beko ambo turui ba itu dalam kananyo iyo dalam hati sabananyo itulah nyo niatkan di hatinya oh, tapi naninyo melapir go tadi memanglah baniat pulo di hatinya beko sanjo inyo dijapui kini boleh selamat bana badaninyo nak sanang awak di nagari ndak banyak ju cerita ndak ado lain kadidanga ba itu kecik pirgo bandar desa indak lama sesudah itu nanari sehari itu hari batambah yo patang yuo hari patang batambah sanjo nala sanjo hari itu kini naninyo lamalin sultan indaknyo duo kanda ala dek sabai ndak ado nampak indak basuo sabai nanalui di mano lura nala busur rimbo di mano nala busur itulah dalam kini pangananyo indak kasuraunya sehari itu laki sanjo tu pakaiannya baju hitam sarawak hitam baju hitam malah sarawak hitam itu pakaian nanyo pakai ba itu kini nasibinyo nasi buyang lamalin sultan indak lo kanyo duo kanda ala basobo kini dak kaladi batamu dak kadilaan ba itu keceknya kini mulai melangkah dari sanjo sudah maghrib inyopai sudah maghrib mulai nyo malangkah mulai barangkit dari rumah nyo kaban kamandenya nanyo sabuikan kamandenya ko ada orang mak beko nabatanyo katokan nambo kasurau ba itu bana keceinya sababnya ba aku ba itu mano tahu kecek malin sultan nanta lainyo ndak mati anta ko inyo kini lari kini kok pulang basobok rumah awak kok batanyo mande kainyo boleh ditanya malah sabananyo boleh mande manunjuan pulo baso awak pai kasurau kato sampai nyo lapai iyo boleh mande dan cameju mulai barangke malah dari rumah diayun letang samo lanjut diayun langkah samo jarang ndak tanggung pane hatinya kalau nanari saat itu nan malam samalam itu tumpak pado malin sultan indak lonyo kini takwi kamati
basobok lawan nyo ndak lari, ba itu dalam panganannya cie dua ndak kadietong sampai 3 sampai lah ampe indak lo badan karagulai. Kola nasib malah itu nengka mambunuh larilah keceknya kini bajalan mai ega hari bertambah malam ju nanawa kini sudah minum iyo kan gua dari rumah mande. Sudahnya minum kajo makan selesai kini malah badan diri barangkit tadi semua seorang lah jauh kini nyo tinggal. Tumpak kapado malah badannya kini nyo layokkan pandang nan jauh nyo tukikkan pandang nan nampi satu mencalik kiri kanan memandang suok jo kidang. Nampaklah orang kini di nangkalam lah nyopa bule langkah kini lah nyopa kata langkah 3 langsung nyoturi. Oh di malin lah sultan di lainnya todinya basonya seorang dek lai seorang sama seorang langsungnya turi di malin tadi nyato dinyo malin sultan baso iyo pirgo bandel Sato tibo mengecek kini malin sultan kini cuy kodang pirgo jale-jale di mano sabai nanalui. Di mano mula kini sabai nanalui kalura manonyo ang campaan kautan manonyo ang tinggan itulah tanyo darinya carito yan mula malin di pabanyak kini ang kanak mati pulo. Jadi yo ang namambunuh pirgoy sabai nanalui memang yo ambo namambunuh kini ang kadang bunuh pulo ba itu kecek pirgo bandel desa. Mandanga kato molanan cuy itu nyo paca langkah 3 nyo elo suri bawa tanam nyo jambo bantu kawasiang maalun sinan malin sultan ninyo kan bantu orang pandeka bantu orang hebat sabananya. Ado-ado saja malah nama nunjukan tabayang-bayang langkah kasadonyo kok baraja balun mencubo tapi lah Tuhan menggaraan tampak dinyo langkah kasadonyo tibo saja perasaan diri. Naninyo kini malah pirgo bandel desa lah datang malah nyo kini pakai pisau inyo tu kini nyo ancam malah inyo malin sultan yo di pirgo jo pisau nyo kanyo tantangkan ke badannya.
Kanyo kaja Melayu malin sultan. Iyo de inyo pirgo tadi. De inyo mela memakai senjata tajam. Kanyo kaja kanyo baiknya. Rupanya mela golok nanyo bau. De untung takadialah. De inyo kini malin sultan. Lai batolong paduala. Bako katenggi nyo maranda. Bako karanda nyo manenggi. Bakao lurunya ilah. Itulah kini mela badaninyo. Lanyo cubo kini kababali. La ganti kaja kamangaja. Sampai batamu patangangan. Inyokan tangan kaduonyo. Barulah pegang tangan kaduonyo. Nyopaci are melatih bajo balik. La mulai kini kabacaka la ganti baik kama baik la ganti lambui kama lambui baik itu kini dipandang la ganti ampe mampean bagolek-golek tengah jalan. Nagari maindak melakini rami. Kampungnya langang baru masuk itu. Balu nado orang na lalu linte. Di sinan tampik memang sunyi bana. Tindak ada orang nangka manolong. Lah dicalik melakini. Dicalik cakap kawa jadi. Dek malang tak dapat kaditulak. Mujud tak dapat kadirai. Payah pirgo dek malin ko. Payah dinyo pirgo malah di malin sultan. Baru meminta tolong badaninya. Datanglah kawan. Bati golata dia ini. Lekanyo bunuh melapir go bandel desa la sadang di hatinya malin sultan tangan kan tiba di marinya nan suo kama maci pisau lekanyo hantam masuk itu batu lah kawan nambati. Kadang batunya orang baru datang maingong sekali mula badan malin sultan nawak maingong lawan tibo lah bersama orang membaiknya. Bersama mula orang membaiknya lanyo pagaduan mula malin sultan. Awak seorang orang barampik batigo na baru tibo. Agak lainnya buyong tamiang. Saratoinyo mula buyong tamio. Katigo mula buyong tamia. Ndak tanggung dapet tangannya. Kurang pareman karena monyo dia. So itu bana malanyo kini alanyo bae bersama-sama sampai naninyo malin sultan dak dapat balik masuk itu. Awak seorang orang barampe
sampai nyokabe malah tangannya kini ba itu kini badaninyo lanyo elo malah ke puncak gunung katampe sampai nanalui katampe malah sabay nanalui kasinan bana di bawahnya tibo kini malah di ate gunung ba itu nasib kok dicali badannya kini malin sultan ndak bisa malah digari lai bantu cukumbayang sudah digulai layu badan kesadonyo lah banyak darah nang keluar indak manggari malah badaninyo nanango tak mandate lai tumanyo pandai tuma malin sultan bantuinyo lah mati bana satunya kini bantu lah mati ala wakato melapir go bandel desa tulaan sajo kaluratu bulie batamu josi sampai dia bulie batamu malah sampai nanalui ba itu katanya kini rupanya sudah kecil dari ketua lanyo tundoan malah di pareman langsung bagole malah malin sultan satu bagole malah malin sultan ninyo kini tibo di lura tak tanggung jauhnya lura balipe-lipe langsung ke lura coba tu bagol yang dari gunung anta tuang sadang menolong anta dipimpin dinan satu mayo lai tibo kini di lura iyo lura dake anak air dapik sekali kadinginan satunya tibo tapi air bagolek bapuju sama seorang badan tak bisa digari lai tak kalau mali so itu dia tak kalau kini malah malin sultan ba itu kini nasibinyo sadang tak kalau malah badan diri de untuang tak kadialah sadang keninyo bagolek sama seorang babujue di dalam lura antale kini apa nang kata jadi rupanya si upiak sampai nanalui tumpak kapado malah sampai nanalui matinya itu keadaan mati tapaso maso itu tumpak deinyo sampai nanalui bakal jadian oh badan ni